Bueno, y esta semana la Junta de Gobierno anunciará al sucesor de Enrique Graue como rector de la UNAM. En total son 10 candidatos, de los cuales 3 son mujeres. Para conocer más detalles, nos enlazamos contigo, Alma Paola Wong, reportera de Milenio. Buenos días. ¿Qué tal? Muy buen día, un gusto saludarles. Así es, estamos ya en la recta final para que la Junta de Gobierno de la Universidad Nacional Autónoma de México nombre al sucesor de Enrique Graue en la rectoría por los próximos 4 años. Son 15 los integrantes de la Junta de Gobierno y se deberá tener una mayoría calificada de 10 votos para que el próximo rector o rectora de la UNAM pueda contar, pues con la suficiente solidez para enfrentar o para asumir el cargo de esta importante universidad. Hasta este momento, pues el cónclave de la Junta de Gobierno se ha extendido por días. Se están analizando los 10 perfiles de los candidatos. Recordemos que son 7 hombres y 3 mujeres con diversos perfiles en cuanto a preparación y en cuanto a edades. Sin duda es un tema que estará discutiendo la Junta de Gobierno. Podría ocurrir hoy por la tarde alguna señal, humo blanco allá en la rectoría de la UNAM, pero si no ocurre este día, pues seguramente mañana, y en cuanto estemos listos, en cuanto tengamos la información, estaremos listos para reportarla. Lo que es cierto es que debe quedar esta semana, ya que la siguiente, pues ya se tiene como límite el 17 de noviembre para que asuma el nuevo rector o rectora de la UNAM, así que también tendría que venir un periodo de transición. La información. Muchísimas gracias, Alma Paola. Hasta pronto.